Eta Pamsi. Ha. Iko urang nan ka mandu-manduan awak se ko nyo. Bana ka picayo monyo ko, ha, bamacam surek isi, ha. Ado foto cewek lo, foto anak gadih, ha. Nan foto-foto ko urang apo mah, namo ro, urang-urang nan dari kantua nan mangontrol. Nan pai mancaliak lokasi tu. Tu ado cewek foto di dalam, kan mungkin doh. Ado isi carito inyo lo di dalam tentang Uda. Ha, ndak ado masalah tu lah, inyo carito inyo ka awak mah. Bana masalah tu, Da? Ha. Iyo masalah tu cemburu gadang bana, sandaro keko. Baa modelnyo dah. Karano bukti lah ado dah, bukti Uda di Bukik Lampu tu lah ado bukti di dalam koko. Ha. Tu kecek ambo selingkuh. Yo, bagi ndak, ndak picayo ambo Uda. Eh, dah, ambo kurang ka mancayi awak.